chunnu ngai, chunnu ngai um. Nadam lai ni khu kagel chim thei pouve. Kum khosot chet jongle mil jou louvin, lunglai gil a nacham jing e, o chunnu. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho hung hang te. Chunnu ngaina ana de e, chunnu nang ngai ana de e, mil jou louvin lunglai nacham jing e. Kum le lha hung kihei kum le, nadam lai ni khu ho a bolkhom na cheng. Silung mi in ahung lang jin ana de e. Kou kit thei lou nadam lai ni, o chun ngai. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho hung hang te. Chunnu ngaina ana de e, chunnu nang ngai ana de e, mil jou louvin lunglai nacham jing e. Chunnu navon choi cheng ho le, nasing sung mite chengin ngailut jal in, hiche janglum sung hi kahin dohpe uve. Thangvahna kon tong hin don o, o chunnu. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho hung hang te. Chunnu ngaina ana de e, chunnu nang ngai ana de e, mil jou louvin lunglai nacham jing e. O chunnu ngai, ka chunnu ngai, tai khovah kon ju le va ho hung hang te. Chunnu ngaina ana de e, chunnu nang ngai ana de e, mil jou louvin lunglai nacham jing e. Mil jou louvin lunglai nacham jing e. chate na hung lang doh di, kati le. Kami ka cha ka cha. Na in hi, na kihet lou da e, oi, ti. Kei jong ngal ji, si wa. Nu Kimneichong Chongloi hi, amtalou Pu Lutkhomang Chongloi le amtalou Pi Lutkim Chongloi chate numei li lah a, ani channa ahi. Date 6 October 1957 in Napho kho, Henglep Subdivision a ana peng e. 1982 kum in tua a inneipu Mr. Mangjapao Chongloi, son of Doulin Chongloi toh ana kicheng lhon in, Pathen gopi chapa thum le chanu li anei uve. Achate ho chu khatna Mrs. Lamchingkim, wife of Mr. Simon Chongloi. Anina Mrs. Amtalou Kimlaldei, wife of Mr. Thangkhohen Singsit. Athumna in Miss Kimneilhing, alias Lungpi ahi. Alina in Mr. Linlaljui Chongloi, husband of Mrs. Chingbekhoi. Angana Mrs. Ningjilthem, alias Esther, wife of Mr. Seijamang Khongsai. Agupna Mr. Seigoulen Chongloi. Asagina Mr. Laminlun Chongloi. Date 4/6/2021 nin tunu baby Chongneilhei, amel mu man in, amin jong adei tah in, Chongneilhei akisah in ahi. Nu Kimneichong hi, Kimneichong in min lo ni anei in, Chonglalbek, daughter of Soiminlin Gangte, chule Chongneilhei, Heiboi, daughter of Linlaljui Chongloi ahi. Ama hi insung mi nu lolhing le, aphat seh a onem a atehpi, atehpu houpi jing chule, insunga lungnem tah a um jing minu ahi, kingaina ana hi. Insunga lungmonpi um le kisonpi um ahi. Ahinlah vangset umtah in 2020 kum a konin tahsa dammona khohtah thyroid ahin nei in, theitop sun louthem ho koma, kom ahin jon in, hinlah Pathen thilgon lhung ahitah jeh in, tuni date 9/6/2021 jingkah 4 AM vel in, leisetna thohgim gentheina thohkit talou din Pa henga ana kicholdo tai. Hichu inu, i unu, i naonu, i sopinu thusim le i ngailutna ho nisim doh thei u chu hichu hintin, tuin phat hi ban mang ni pan tau hitin, phat mang dinga min chung ho jong i vasa dimin ana mu hitin, tuin Pathen thangvahna, ahilou le phat ho pat thei dingin Pa Manga Singson Deacon phat kahin pe e. Pakai, tuni nikho kah le lungjin mitlhi lhilonna ho katu nikho uva mi hichengin kilip hitabanga kiopto thei a, hinkho le phat pha neipeh nalai jouvin, kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Kaphat ho nangin neimanpi ding uvin tin, Pakai Jesu Christa min katao uvin ahi. Amen. Ban chang ko hitin tuin, village authority ho phat mang dingin, haosapu pa Thatkhogin phat kahin pe. Mitsin khojin ni jongle, hitobang phat pha eipeh uva, i Pau Pathen amasan thangvahna ipeh uvin ahi. Jet le bei a hung kalson, nute pate nahiuvin, loi le pai nahiuvin, nungah gollhang nahiuvin, Tulai boina hahsatna na lasat hitobang lah a hi. Eiho in social distance jong umlou, chuteng le Pathen lungset a ikingailut jal uva, mi jat ikisukhom uva, social distance jong umlou, kingailutna vetsah a hi, tilai ithi dan ngai uva, itou uva, ihung kigal thei jeh uvin, nahung jeh uvin, natoh ding natham ding u, tamtah um jongle, hichu nan dalhah uva, tua umlou nu, itunu hihen lang, ichanu hihen lang, iunu hijongle, ama, William thei dinga, jet le bia nang khom tah jeh uvin, kakipah in, kakipana jal in, auto thagel in, nabonchauva chunga salam kahin bol in ahi. Government dan ijui u hin, ivang u apha in, ama hi, COVID-19 a thi hile, an kote in jong gal a vet tho ding, koimachan inei thei lou diu ahin. Nikum a kipan in Pathen lungset jal in, kakhosung uva hin, mi li mi nga lang nga ana thi tan. Ahivang Pathen lungset in COVID-19 a thi chu aumpon, damlou a thi aum jeh in, jan jongle, sun jongle, hiti hin akitoupi thei in. Hichong hi Pathen in phattheibohna ahi jal in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun, hiti chu ahin, hiche a kona hi, lenkhop vang chu, ima vang chu bol dau te. Atou thei in tou u tin, a-op thei in op u tin, ahoulim thei houlim u tin, hiti chun bol u te tia hi. Khosung kivaipohna dungjuia kona hi, tuna hi lenkhop bol u jeh uvin, ikingaidam them diuvin, neng uva kahung taovin ahi. Tuni hin nao thati hon bol thei imacha kinei tapon, iunu, chuteng le inaonu midalhah chungchang thu ahin, ao thati hon kabol thei pen u chu, kong kasempeh u chu, hiche chu, ama lhahna ding le ama dinga kabol thei u nau hiche chu ahi. Ti toh kahin seidoh hen lang. Chuteng le, kei le U Chong kikah a hin neo khat, thusim khat kasei nom khat aumin. Amaho hi Vengnom a ana cheng uvin, term ni hi houbung chowkidar ana hiuvin. Houbung chowkidar hi term ni ana kai uvin, amaho hi imun lou mun neilou ahi jeh u chun, term ni ahung hi jou hin, amaho hi kichon ding aum tai. Vengnom hi in bhara hol hi ahah hah e. In mun joh kichole bai jo e. Hichun ken, tutia amaho, term akichai le, hoilang alhung taroi ti hi, kana geldoh jin an. Ahivang chun, eima ikin le tho ahilou jeh chun, imacha chu kana don pon. Ahivangin nilhah khat hi ilei kitoh ham. Pasei cha toh hin ken hi loi le pai a ana kivop ding kahin. U Chong jong hin anao tobang a hi igel jing kahi. Hiche va hin Pasei koma hin thusei ding khat hin kaga chen ahile. Anaote ho loi, achate ho, jujui ho loi, hu chapang sasa ahi. Ahi nalai ve. Agollhang nai pouve. Pasei te na hin, ana touvin command room a hin. Kavet na hile, abon chu kei hin, angui nge ngu tau. Ahile kei jong chun kavet na hile, pung 8 vel hin, jan pung 8 vel hin. Kalung adong in, kalungthim khat aum tan. Heu Chong ipi nati uva hitia hi um ni uvam, ipi nangai naboi nau. Namchan dan kavet na hile, lungkhat nanei u le kilom e, kati. He gin, i chowkidar kham le kichai ta. Chuteng le inverter ding la kimu lou. Chenna ding mun la um kinei lou. Tua hi kumpi phuki langa hi kichona pembu khat sah ding ti hi kakigel u le. Kachate la Vengnom dalhah ding anom pouvin. Hichun kalungdong a hitia hi, lungdong tah hi, ana tou kahi tauve, ati. Vengnom a dinga hi, hiche a transformer kikoina dinga hi, Vengnom authority hon hiche lai hi, government gam hi chu ding, hilai a hi au i khat transformer koi ding ti hi kana gel u hi. Ahivanga chu hiche va hin transformer kikoi thei tapon, government hon office compound a koi ding ahi ati phat chun, office compound hin kakoi ta. Hiche nilhah chun kalungthim a hin ahung kilang in, hiche lai transformer la koina ding hung chensah tang o ti hi kalungthim a thu hung kisei. Ahile hiche phat jong chu ken kasei. Ahile Heu Chong, tua in maiya kong mu hi hoiya ham kati. Hiche po phei ding, khulanga chu nom le da le, khulanga chu sah ding kati tau. Chuche le, hitin ngaito te. Ken jing le kaloi ho koma sei katin, hiche va committee hall koma transformer koina dinga gam kachu pau khu transformer akikoi tapon. Hiche va chun in sao tin, chomkhat kichol uvin lang, hiche a kon chun panla uvin lang, nang in chen thei uva, nang kichondoh teng u, nang kichondoh thei phat u le, kichondoh tauvin te. Hilai chu bol hite. Ken jing le thai le, ka authority chanpi ho kon khopi katin, hiti chun bol hite, kati. Hijeh chun transformer la kikoi talou va. Hiche chun chensah taute. Ti hin. Akhuti le, kati in, ajing a thai ka kache. Hou jong, kaloi ho koma kasen, kaloi ho nom tai, kisa tai, kati. Hia chu ama jong chun, in hi noptah khat an kisah kit in. Asah jou hin, pembu kiso ni kiti, noi sah va ding me. Hita nasah le nang, nakidol doh put thei ve ta, kati le, atoh tah dun in, kachen dan lou le hoilang kasuhdoh. Ahi thei le ama hin, imun hi lha tahen, ti hi thu hi kan sei u le. Ama hi aching kit in. Hijeh chun phulou helouvin, Aothote ho koma, vohcha khat an pulut in, ankong khat an bol in. Abol dungjui chun, Aothote ho toh, kahung kihou kit uvin, hichan chu ahi tah le. Tun transformer chu office a konin ichol kit tauvin. Hiche lampi koma ikoi tauvin. Hung thotho ahi tah le. Ajeh chu eiho haosa jong leu hen. Ikhut uva, pakapa ta ampon. Government gam ahi, phat khat le an lah sang chun, ama ipi u chu phalou dam, ti hi kahung kihou uva le, ama akhuti le pe taute. Ti chu, kahung kinoptoh tauvin. Hichea kon chun, khuti jou hin, amahon, pata lal la leng hen, akhuti le pata kidal tauvin. Haosan kapeh tah le katin. Hichea kon chun, amahon jong government a kon chun pata an dal tauvin. Hichan chu hin tin, kakikah hon a thilum dan ho, kilungsetna ho dan ho. Chuteng le thilum dan ho, in chen lou chen dan ho, neokhat kan tah na hin tin. Hiche kaseina chun seikhel seivang kakingai thei mu tin. Apha ding le hoi ding a isei kha um le, i Pau Pathen in phatthei boh tauhen o, kati pai chan chu tai. Luchong dinga, Nu Sangte, chate dinga, apu hitan tin, Pa Seicha Chongloi, kahin pe nahi. Tuni, deilhen dinga, dei umlou tah. Katute insunga, misin khojin alhun a. Kasopinun, anu in adalhahna chunga. Covid leiset chunga mihem jousen akichat. Covid natna jeh a. Thina muna jong mi che ngam talou, thi um a jong che ngam talou. Mi lah a jong kikhopna um thei talou hijeng jongle. Tuni kho a. Eingailu a sopi mi ijat. Imacha kicha lou hel a. Ngailutna jal a thi um a hung kalsong ho jouse chunga. Jesu minin kakipana kahin phong in ahi. Tuni hin kaven ahile, kakipah lheh jengin. Thina chung hijongle, kipah lou thei kahipoi. Mi tampi avui ding um talou. Lhanmun chang jou lou. La, tuni ahin. Pathen in eilungset uvin. Kichat um pen Covid na jong eithisah pouvin. Hijeh chun vui thei le gal thei in eikoi uvin. Hijeh chun hichan gei eipui uva Pathen kathangvah in ahi. Lhanmol jong kitum tah a eisuhtup peh uva, khosung haosa ho ahin, youth club ho ahin. Chule alungdamsa eivui limpeh uva, program ima jouse eilahpeh uva houbung. KBC Central Church, B Veng Nom houbung. Pastor pa hin, tohkhompi Deacon Board ho. Hitobanga program kilom tah a neikhompi na chung uva nabonchauva chunga avelin kipana kahin phongin, nangho jalin Pathen kathangvah in ahi. Kasopinu hi mi genthei tah ahi e. Hichea hin athusim kisutna hin numei li akitin akisun khel ahi. Numei nga lah a ani channa ahi. Pasal hi li kahiuvin, sopi mi ko kahiuvin. Ahin, tunia kasopinu hi mi genthei tah ahi. Ajeh chu adang ho hi loi le gol pha jou hih jongleu, akham kham in lekha kana kisim chilchel uvin, mun chom chom a jong lekha sim hin, khokim khojin a hiti chun kana um leuvin. Ahin kasopinu hi lekha jong sim jou lou, keiho ding gelna jeh in kanu kapa toh hiti chun na hin tongin thinglhang na, tichun genthei tah in na hin tongin. Ahung nunga in, ahung pilhing in. Aloi agol jong, hetna chihna in akiphah jou pon. Hiti chun genthei tah in hinkho ahin mang tou in. Ahinla, Pathen in aumpi ding pasal phatah ahin pe. Tua Koupao hi toh ahung kicheng lhon e. Hiche akichen jan uva hin akijam tauve ti kahe in. Iti kagel ham. Ka it lheh jeng in. Hahkah in kakap in. Kakap chim thei pon. Ahile tua Koupao, Upao hi. Apalen u hi ahung lhai touvin, ahung sol in, ahung lhem in. Ahin kalung akim thei deh pon, hitichun jingkah gei in kalhi asuh in. Itin kanei in. Ahin alangkhat a chun kakingaito in, aphung channa hi vangsetna khat jong nei khante tin kakigel a in. Ajing a chun lungmon kakipe. Genthei le hahsa pumpum hijeng jongle, apasal neina hin kakipapi lheh jeng in. Apasal alutna te hi mi tamte ahiuve. Pasal tamte ahiuve. Insung inkon tamte ahiuve. Alangkhat a chun mi vah vet ding chun huphul jong um maithei. Ahinla, kilungset te, kingailut te ahi jeh uva chun, avangpha kasah e. Nop ni hen lang, da ni hen lang, ipi hijongle, amaho insung kitoh sel a, akigop khom uva, aumkhom teng ule, koima dang jong ngailou a lhingset na hi, lungthet na hi, insung a hi, umthei insung ahi jeh u chun. Kipapi um kasa lheh jeng e. Achate hon alungset uvin. Adehset in, pasal ho adeh deh in, alungset uvin. Minu ngailutna ti jongle hin, katute hin anu angailutna hi thupi kasa e. Ken jong insung a hin kipah thu kaga sei ji e. Anu apa angailutna uva, anu apa akhotohna ho hi, thumang tah a pasal cha hijongle, numei banga aum ho hi kamu le, kakipah lheh jeng in katute chunga hin. Adehset in Seigou hi, kei min lou ahi, pasal anina pa hi Seigou Len kasa ahi. Ken kadei dan hin ama hi hung pasal dom hen lang, gilou hijongle hung gilou dom hen lang, hile ti hi kana dei ahi. Ahinla kei gel sangin ama hi, hiti sei ding. Pasal jou kasa ji, kana hou sese ji. Ahinla hiche kavetna hin anu dinga vangphatna lenpi anei kit. Anu tu chunga adammo ima jouse hihen lang, anu jena apangin, ajun ahe abohpeh in, asutheng in, thanom tah a kipah tah a jeng in thupi kasa. Hitichun tute chunga hin kalunglhai lheh, kakipah lheh jeng e. Ahinla tute hin anu hi ahinkho aheuvin, agenthei aheuvin, athei toh uva abol u ahin. Kei vang kaven ahile kalung alha in ahi, anu jenna. Anu hi 2020 a pat hin thyroid jeh in dammo in aum. Hitichun doctor ho apolevin jensah thei thei jensah u. Tao ngaichat, tao damthei ho la jong apui uvin hitichun mi sei jouse a apolevin abol u. Ahinla ama hin phatna tahtah umlou hi. Hiti hin ahinkho hi ahung touvin. Gune louva alha alha ahung um phat hin, atha ahung sao cheh cheh na, ama tha in jong achatbut tapon, ache jou tapon. Atahsa jong hi athisan um tapon, akang kit deh jeng tan. Ahile chua chun lungdon man hin, phai langa doctor ajensah jing pum lai uva hin, keima ho hin sap thudol hin test bol thei thei kabol uve. Ahile, ahemoglobin hi ana nem behseh tan, 4.8 bou ahin. Aplatelet hi 38,000 bou ahin. Unit ni thisan akikhai man in. Hiche unit ni kikhai jou ahin, dei bang hin akal jou deh tapon, test akibol kit in ahile, Point 3 ham seh seh akal ta. Atila 4.8 chu 5.1 in aum e. Ahinla atahsa ama hatna beh um tapon. Doctor ho kadong kit uvin ahile, a hemoglobin ho anem behseh tah jeh hin, athil ahat jong atongkha tan, jaundice jong akai tan, a thyroid jong sang kit tan, hijeh chun upai aum tapoi atiu ahi. Hiche dinmun chu kahiuvin. Adam ding ichan gei dei jongle vang upai aum thei. Deilou pen tah tuni ahin. Hitin eina ngol san uve. Hiche chu ahin ama natna hi. Ahinla hiche chunga hin achate ahin, a insung mi ho, apasal langte ho, koi koi ahiuve. Jan ijat ham hi akhovah piuva, atoupi uva, anuneo te ho, anulen te ho ahiuve. Amaho insung mi ho angailu lou aumpon, asasah lou aumpon. Hiti chun agenthei piuvin. Ahinla hinkho kiti chu Pathen a ahi jeh chun, kihu jou pon, Pathen program hin tin. Hichan gei hin Pathen in eipui uvin, tuni a hin kaseidoh nom chu, chate ho, katute ho chunga jong, nanu chunga hin, keima napu teu jong, nabolna ho kave uvin, kalung alhai in, nangailutna ho, na itna ho kamu uvin. Panhu thei, bolhu thei imacha kanei pouve. Ahinla Pathen in phattheina boh un tin, nanu sanga hoijo le phajo, Pathen in, Pathen ama mama thamonna, kipana hin pe chu tahen ti chu chate chunga gaseidoh nom hin tin. Chule themkhat gaseidoh kit nom chu, ajo a nu in ahin sei chu, Kouchong hi Pathen in talent khat ana pe in, bol hetna khat hi. Hiche chu ipi ham tile, naovop ho, naovop chungchang a hin, nu oi sunga chapang hi aumdan kitup lou jongle, phatecha in aheitoh thei in, anaopen ding phat ho jong hi ahethei in, chule numei pasal ding gei jong hin ahethei in. Anu oi sunga naosen alai o ho gei hin ahethei. Hichan gei chun Pathen in hetna khat hi ana pe. Ama hi loi le gol ngailutna jong achang in. Ken hichan gei lom lom a hi aloi gol ngailutna chang ding kana tahsan pon. Ama hi mi fel jet jet le mi hat jou jong ahipon. Mi thalhasam jing ahin, aneo a pat hin. Acha jong hi gang jet jet lou ahin, ola cha, ola thil se ahi. Ahinla loi le gol ngailutna hichan gei achang in. Tuchung tete a kamudoh chu, adammo aveisel lai in jong, ngailutna in ahung vil jiuvin, ahung ve jiuvin. Kana gel phah lou lou, kana hisap phah lou gei in jong, ngailu tah in ahin del in, ahung ve uvin. Adam ding deina in hiti chun ataopi uvin. Hichan gei a loi le gol ngailutna deisahna chan hi kidang kasa e. Pathen loupina ding khat kaseidoh le, angailu tah agol khat ahung in, ngailutna jeh in nadam teitei na ding tin, sum tampi ahung pen kagel le kangaito le kidang kasa e. Kivetna maimai dinga sum jat jat kipe u kati le, isopi pon kipe jou lou a, loi le gol ngailutna jal a ichan gei ahung pen loupi kasa e. Kangaito in Pathen kageldoh in, o Pathen, neiten vang leiset a gou imacha ding ati pouvin, van gam a gou akikhol u ahibouve kati in, Pathen kathangvah in ahi. Hichan gei ngailutna changin thupi kasa e. Hichan gei a angailu Pathen in mi apeh hi loupi kasa e, Pathen in alungset mong in ahi. Chule aman jong athi kon u jongle Pathen alungmonna anei in, athi chan gei in jong hahsatna umlou hel in, nomtah in alaitan in, hiche ho jouse kangaito na hile, Pathen in alungset in, i vangpha mong mong ahi ti hi ka ga sei doh ahi. Tuni hin tampi ka sei nom in, tampi jong sei tapong kate. Tute insung Pathen in phatthei boh hen lang, lungmonna le lhamonna in Pathen in umpi jing tahen. Hichu ka sei, chan chu tin sei kilou ma le, ngaidam uvin te. Aban cha lou hitin, insung mite ho phat kahin pe ding ahitai. Insung mite hi phat thum chang ding jeh uvin jou teng le, amaho aban ban a kilha jing uvin tin, amasapen in, in neipu Pa Paova Chongloi hin mang in tin, jou teng le Reverend Thangjakap in aman ding ahin, aban teng le, Pa Juju in aman ding ahin, athum uva chu phat hung kitol diu ahin, tuin in neite phat, insung mite ho phat mang dingin kahin kou ve. Amasatah in, tuni nikho a, misim pajin katohna chung uva, hitobanga, sopi u le nao, pi le pu, kho le veng, houbung mite ho hitahen, khosung mite jeh uvin a, chah le lhang a, loi le pai te ho mi jat, hibang thu no bang tam lai ta, nei ngailutna jal uva, nahung kikhop khom thei jal uva amasatah in, nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Tin na, amasa, kapu ahi. Chule haosapu hi in, ahin sei in, alehtah in, ahe jong um diu, helou jong um diu ahi. Ken jong, keima insung thu hina, ken jong themkhat in sei inge tin. Hun teng khat a chu haosapu in sei ho jong chu ahin, kipa um kasa in. Hiti ho lam chu ha sei da tang katin, phat kino ahilou le, chomlam man ding nopna jal in. Atah uva in keini hi, bu jeh chun, kahin sei lou ham khat ho chu, kasei kha lou ho chu lekha hung kisun ahitan, 90 kum bul a Henglep a, kho a panin Henglep a kacheng tou panin, 97 bu jeh chun, ka in ka lou hung kihal tan, genthei tah in, in le lou mei a kahung uvin, hinah toh lhon a chun, Christmas dikon tarik 15 in Henglep a panin kahung uvin, 16 in, kum Vengnom hi kahung lhung uvin, tua naote ho cha hi, neocha cha neopen pa jong kenga hung lhung jou lou lai ahi. Keiya, kapu teu, seichu teuvin, kahin jon uvin. Ahile, kahung thu ahin he, kahung uvin, kelcha khat kahin kai uvin ahile, hiche a chun, seicha mama uvin, Langol langa, Koel lam. Kei dinga chu kapu ahin, koi khat a chu kanu lampa khat jong ahi kit in, anu Lenteu, kei loinu, unu te ahi, ama hin kahung ahet phat uva chun, ajing in jeep khat ahin pu, ahin pu juvin. Hiti chun, cha Vengnom a pat in hung polha uvin, kum nga Langol a kaga um uvin. Hiche a kahung doh kit uvin. 2002 Christmas kum chun kahung doh uvin, nikum tuhin houin mun ahitan, koite a ka unu pasal hung pension sepai pang ahin, hung pension in, in khat ana choh chu, nikum chu ma pansa dinga chun kahung uvin, kum mun chu kahin jon uvin. Hiche a kona chun, bol thei thei, toh thei thei katong uvin, hiti chun, neh kom hol in, hinkho kahin mang uvin, genthei hahsa tah in. Hihen lang hijongle, Pathen apha in, kineppi umtah pi le pu jong eipe uvin, sopi u le nao jong eipe uvin. Hiti chun hinkho hin kimang in, keini, Tukum teng khat a chu genthei hahsatah toh bang kijongle Pathen in eilungset ding, eingailu ding mi eipen. Ajouva, haosapu'n seima bang, asei ho jouse chu Pathen in sei tan tin, hinna chunga kikum a mi 2010 kum a chun in kan kisah uvin. Chakon hin pan kan la uvin, hitin in chemsah kan sem uvin. Pathen apha in, naote hon hiti chun ahung khanglen uvin, damna Pathen in eipe uvin. Hinna toh kilhon a chun, inchen khosa ahilou le, ipi ham panlahna dan dan hin kisem in ahile. Mi ding imacha hijongle, neopen jong, pilhing, akum lam hijongle, tahsa, min ven a jong pilhing chang. Hung phatah in hiche na jal a hin kum khat kum ni cha hi keini hi, choldam diuva ina hi, ka um uva. Chate ho, holsa, tin katin, polutsa, vaihom in, neh le chah kihol in hinkho kahin mang pan pan uvin ahile. Tuni nikho hi tobang hin kitoh in. Adehtah in hiche veng nom hi, keini dinga hi, ajouva haosapu'n seima bangin, KBC houin a chowkidar kum li ham nung kana pouvin hinna toh kilhon a hin, houbung mite ngailutna le lungsetna jong kachang uvin. Houin chungchang a jong kalainat le. Keima mihem hina kakingai. Hitobang houin a khu, houbung member khat ahilou le houbung mi khat hi dinga keima kingaitona kana gel pah le. Ana hi in anom tah kana kihou ji lhon. Houin thupi tah a, ji cha toh kaikhom a, eima houin la hi ding pa khu, aphang nom mama, ken, kei jong hin kangaisang mama khat ana hi. Ahile nikum kum bul lang February tama chu, in khu inauguration ahin, KBC in ahin bol toh. Ahile, lhakhat lhani ham khat ga kikai pan pan le, Covid ahung um le hung kikai talou. Cha kipan a hi anu dammona, asatah lenpi, kiti le, ahikom chan a iti vang, thohlelna tah nei poi na jouva kum seima banga chu, test kibol le in thanei jou louvin. Hung um in, ina toh kilhon in kum le lha hung lhung tin, houin kaina, ima ho jinga jong hi, kitup kital ta, insung kima hi, houin kai lou lai kana hi, atua Covid hung hi kit le, hita hi, houin hitobanga, houin hung hi khat hi ta, iji cha toh, houin sela kipah thanom ta, houin kaikhom ding khu, kana dei katup u khat ahi, hijong hi, kalhun jou lou nau khat ahi in kamo kasa e. Ahile ama hin, Pathen ngaisah tana, thanom panla jing ana hi, ina toh kilhon ahin, kahung kichen uva, pan in hatah in aman jong, pan alai in, kapa jong houbung upa khat ahin atoh kilhon in kapa hin, ama hin, hiti chun, Pathen a, kitu lut lou le Pathen a, na kingai lou va ahile, inchen sa na sem jou lou ding ahi, na sem thei lou ding ahi, tahsa lam le lhagao lam jong le Pathen het kiti hi, inchen sem lou ding ahi, ti. Hatah in abol hon, kei neipi. Tun eidalha ta jong le Pathen a kingai a. Tua kei cha keima dinga jong hi, ka mihina khat, lhagao suhchatna, ka muna khat le ka channa khat ahi, hina toh, hina kei tahsa lam le lhagao lam a hi, munpi tah a, kana nei khat ana hi e, tun, eiga dalha tan, tua ka maban ding hi ka ngaito teng le ding tan, ama toh kitho a, pan kila a, inchen sem a. Imacha kilou a, tun ama nei dalha tan, ka nungsang jouseu, sah le lhang a, ding, tun jong apa un sah lang a, gam neocha khat nei nei na a, farm le neo khat kabol uvin, Hiti ho themthem kageh nau, kaloipu nau kana toh nau, kangaito. Maban hi kati dam ti kangaito ti kalung alung. Hiche hi kangaito teng le, houbung mite hihen lang chule, loi le gol, jet le vei, tuni hung khom ho jouse, keima kahi in, ka insung, nangte ho jouse jong, taona hin geldoh jing un ti jong chu kataona khat ahi. Hitobanga thisan phal ngam jeh a, pha loi pha, eingailu kanei jal un jong Pathen kathangvah in amaho jong, kachung uva, anu chunga panla nau jouse chunga Pathen in phatthei boh hen ti chu kataona ahi. Tuni nikho hin thusei lasa ahilou le, ipi ham ti hi, thusei theilou ahilou le, kahina bang, kangaitona bang, kiseidoh theilou, kahina chunga, hapta khat, hapta ni ho hi, hitobanga hi, mami mo hitobanga imu lou toh, hinkho kamanna chunga hi, hitobanga hinkho kila asa kasa hi. Sei dinga lom tampi um ahi, khat sei veng kate. Hinna chunga hin, Pathen aphaina dehset in keiva dinga hin, eilungset in ngailu, sopi u le nao, pi le pu, jet le vei a, tuni nikho banga, eipanpi nom a, mi tampi aum, naum uvin, ati dia, sum le pai a, tampi pi, eipeh a, naum uvin. Hiti ho jouse jal in jong nachung uva kipa thu kasei in, tunung tuban jong le Pathen in phattheina boh hen ti jong chu, kahin seidoh ahi. Tuni nikho in, hiti hin, hibang boi laitah, hahsat laitah, Covid ahilou le mi tampi sukhom lou ding ti thu het. Nachung uva mi hiti jat in, min del khom uva, min mu u cheh un jong, nangho jouse chung kipa thu kasei in ahi. Kasei chom jong louvin, kasei dinga lom jong kaseidoh jou lou ahi. Kakihet thou ve hihen lang jong le, ima la sei thei chan chu, chan chu in tin, sei a jou a, conductor pan la sei ma bang, apa neo pa sopa ahi in chule, jujui, kasapa, pasal ho la nin pen pa hi in. Chule, ahithei na la jai le pha lam thei jai le conductor pa koma. Thilpi mi jong tu chu anu toh kivop nau, anu toh kijen nau thu themkhat beh kasei nom e ti. Chan chu keima phat hihen lang, che, la sei chu. Conductor pa thu thu tante, kasei na lam, kaseidoh um le. Pathen in phatthei boh hen, kaseidoh jou lou ho nachunga Pathen min in nei ngaidam un chan chu tante. Min hinkho a dinga dam pen hinkho kangailu ka u Chong. Itobang thina ahilou ahile, dan nikho, katuh nikho a, hung kalsong. Amasatah in kei a dinga katohkhompi, pastor tamtah kamun, houbung upa tamtah kamun. Chule ja umtah veng sung haosapu ahin. Chule ngailut umtah nu le pa te ho, pi le pu te ho, adeh in kangailut kei a dinga ka u Chong nungsang lang ho, pu te ho, nabonchauvin keima in jong kangailutna, kajana salam kahin bol in ahi. Tunin thu tamtah kasei thei pon, ahinla, alou thei lou, keiho ka upa u penpi pasal gup kahiuvin. Numei ho hi akim thei uvin. Pasal gup lah hin thum hi, mun chom a um uvin. Ka u lenpen pa chapa toh li hi sepai ahiuvin tunin ahung pang thei tapouvin. Ipi hijongle tunin, itobang pandemic Covid khoh laitah a sopi u le nao, thi ding, hin ding, ginglou khop a nangailut nau hiche insunga dinga neimusah jal uvin, avelin nachung cheh uva kipa thu kaga sei in ahi. Kum tamtah namang uvin, tu hi chate ho, jujui te ucha jal a hi, themkhat in chen jong hung kitohdoh ding dan a ahung um laitah uva, ka u Chong in, hitobang dammo veiset gah toh a, Hitobang minu aga chan ding laitah phat aga talhah ahi, kaga ngaito le, ken jong kapuna in, ipi jongle hitobang thil kitoh hi, eiho sem program hilouva, Pathen in hiche insung ding le eiho a dinga ana gon khat ahitah jal in, hitobang eigonpeh pau pa Pathen thangvahna kaga pe jo mai in. Ajeh chu tulai hin iheuvin, kei jong pastor kahin, Covid na thi ho, in lhung talouva, direct a hospital muna kona, lhanmol a kivuidoh tamtah um lai in tuni lungna chimset in, angailu sopi u le nao ho, hilai mun a iga che khom thei uvin. Hitobang phattheibohna eipeh pa Pathen thangvahna kaga pen ahi. Themcha khat gasei inge katin, Kou Chong hi adeh nidang lai phat ho a chun khong khat a kicheng khom ahin. Kei hi eina ngailu dehset in, Kou Pau toh hung kichen masang uva chun kei jong hin nute hin adol a chu henu chong kana ti hin. Ahinla Kou Pau toh hung kichen uvin, hung kichen a kon hin in a jong kana um khom uvin. Kapu in asei bangin big family, insung khat a mi 16, 18 ana kicheng khom ana hi in. Hiche lai phat na mo thah chu hahsatna tamtah jong atoh mai thei ahin, ahinla kakipana mama chu khatvei cha beh jong hi insunga lunghimo, maisu hoilou, obo ti mong mong umlou. Adeh in inchom chom a hung kicheng in tuin, hitobang hinkho kiman jou jeng jong hin, adeh in khatvei cha beh jong hi kamin jong hi ahuhlung a jong hi kum khalou ahin. Ahinla, pastor khat in ajal in sunga kipana kipalouna ijakai a hi apaodoh jouse le, Kapboi, Kapchai iti jeh a. Hiche insung hi koi khat a chun ka insung chu ahi nai jongle Kou Chong in ngailutna sangpen in ijal hin, kalut, kalhun, kakon, kapot. Hilai mun hi tuni chan geiya hi ahung dammo ahin. Ming hin han vang sum le pai chu kinei poi jongle, hitobang Covid dammona hatah len phat hi lungngam teng doctor mun jong hi kijetsah jou lou ahin. Hijongle thei kham kham in hilai nunga doctor Jangkhopum te ho, chule doctor dang dang ho, nurse ho ana kipui in. Ahinla, Pathen in hiche jouse jong chu damna kham chu eina gendoh thou ahi, hijongle hiche hinkho hi Pathen khut a um ahi jeh chun, kigen dam jou talou ahin. Koi khat na vang chun mihing hi ahin, kinei hijongle lungna chim tah in inopna mun mun hi ana kiphut thei le, ana kipole thei le, ti hi mihing lunggel ahin. Ahinla ama jong lhasa deh pon tin thei kham kham a ana kiboipi thouvin. Ahinla hiche insunga dinga hi India te in Sarojini Naidu, Nightingale of India tia asei bang uva hi. Ka chu, ka u chong hi, keiho family a dinga, India dinga mi mantam Sarojini Naidu ahi banga hi, kei le ka insung mite ho a dinga hi, mou mantam, chanu mantam, minu mantam hi kaga seidoh hen lang. Hinkho phal ngam a athisan napi gollhang ho, chate ho chunga tuni hin ama um tahih jongle, na ngailut nau hi, insung jujui te a dinga apa neo, apa u hin akhat jal in kipah thu kaga sei in. Hijeh chun, hilai in mun a jong, mi doctor mun a thisan kikhai ding ahin. Hijongle, hilai mun hin doctor ho advice dungjuiyin, eingailu ding nurse ho, hilai mun hin eiga khaipeh thei um in. Tuni hin, aman dampi tahih jongle, hichan geiya thi le hin kah a, eina ngailu, sopi u le nao ho chunga kipa thu kaga sei hen lang. Hiche phat hahsa sunga hin, mihing in ajeh in kiplel nam, ipam khat tamtah jong ana kiseidoh kha, adeh in doctor ho, nurse ho le, adeh in insunga sopi u le nao kah a, insung mite hon seikhel, bolkhel, kampao hoilou, kana bol kha um kha thei intin. Hiche jouse chu tunin, na ngailut u, ka u chong, ama jal in ngaidam kahin thum e, ti chu kaga seidoh hen lang. Tuin, jujui te ucha ho jong, nanu uvin dalha ta jongle, lungneo hih uvin. Eiho bang, eiho bou hin numei ipouvin, eiho tobang numei tamtah tah um e, Pathen in phatthei boh peh uvin tin, inchen khosa in lang ipi jongle thei toh soh a kal isun ding u ahi. Achaina la sei katin. Tarik 2 nin agimin, tarik 3 ni hi amounu Bikhoi nao nei ding phat toh kitoh in. Ahinla thi le hin kah in kho kiman lai in. Bikhoi jong doctor che thei louvin. Tarik 4 jingkah matah chun ache uvin. Hiche naosen ahung lhun hin. Api in apom in. Amin Chongneihlhai. Lunglhai sela, mailhai sela. Ama kamchang tah a ga phondoh thei hi. Tunin ka u jong hi avangphai, Pathen in umpi jing e ti hi kaga seidoh e. Mi hin ajeh in sei dinga kilom tamtah kasei ding um inte hijongle. Hiche ho jouse chu, hichan chun ka ngang katin, seikhel aum tah le, Pakai min in kingaidam ute, kakipah e. Amasan, tuni khu, phat pha, phat hoi ei uva. Dani hijongle, dani a dinga. Ho insunga dinga, dani mama hijongle, bok theina lai dinga hun pha, hun le phat eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Ajo kapa ni uvin ahin seitan. Alhing koi tina hilouvin ken jong tuni nikho a hi, kanu chung thu a hi khatvei kadin lou va ahile, ka hinkho a kakisihna jong hin tin. Dinna ding phat jong kamu talou ding jeh ahi. Thusei thei jong kahipon, hijongle, hung kihambol a hung ding kahin, kahin sei ding jong hi. Amumal jong hung lou maithei, hijongle, kanu chungchang thu a, Pathen toh kana kibotnau jong hung hin tin, hiche ban le, kipah thu jong hung hin tin, chu chu choplou ma kahin sei ding ahin, angaidan joh neina theppi diu va, amasapen a kahin tao ahi. Kipah thu in pan leng. Kapan jong aseitan, kapa neuvin jong aseitan, alhing poi, alhing lele tina hilouvin. Eingailu diu hi, kapa neuvin jong aseiyin, kapan jong aseiyin. Hiche kalval a jong chu seikhop lou a eingailu diu. Ipi le pute, insung mite ho tamtah. Loi le pai, hilou khosung vengsung kaneina ban uva jong hi. KKL langa kona jong. Kanu hi, athisan alhahsam val jeh chun hai, khu oxygen ahung lhasam tan, hiche a chun, apet pet na oxygen kaholna uva hi, tulai hi, a covid jeh a hi, oxygen hi hahsa ahin, nidang bang louva hi hahsa mama ahin, hijongle KKL ten arrangement ahin bolpeh uvin, arrangement jong chu a cylinder umlouva chu gakila jeng theilou dinmun ahin, hijongle, hiche laiya isa Demang venga oxygen plant inei uva, hiche a U Thongtinsei jong khun hahsa lheh jongle ama jong chu ama akithopi achunga ho palgal kai le uva khu oxygen chu cylinder umlou a khu eina phalpeh uva hitia chu aban kanu chu damdohna kanei jou peh jongle ni nga ni gup kijenna thei ding, lungna chima kijenna thei ding, ahiloule mel sese a haihu lhasam a vetset sena aumlou chu amaho jouse jal jong ahung hin. Hiche ban le, amaho jouse chunga, eingailut nau le, KKL te ahin, U Thongtinsei te ahin. Amaho jouse chunga, eingailut nau. Eingailut nau. Hi, keihon imachan insung miten kale thu jou pouvin. Hiche, Pathen in aphalang tah in, aja ja in phatthei boh hen ti chu, alhasam pen hon le kahin sei hin tin. Hiche ban le, tuni nikho a jong hi, seima banga chu, tulai hi, thi ni man ni hen lang kipah ni hijongle, kivetona ngam, ahiloule, hitia chu kikangsen phat laitah hijong jongle, hiche lai khosung mipiten neihung vilna ban uva, Youth Club ho hin, Lhanlai langa pon tho tah a, pan neila peh uva, cha um a, jong nahin kipei uvin, hiti chu, tuni nikho a tou ho, dangchah ding lai, dangdou sa a nahung pan jal uvin nangho jouse chunga, insung mite thalheng in, kipah thu avel vel in kahin sei e, thusei thim lou kin, kahin sei sot kha jongle in kihet thim un tin, kanu ahung dammo, hi, sotna patna, ningkum langa patna, hi hung dammo ahitan hinla. Hitia chu ningkum lang chun lungmonna hi kanei nei in kei hin, ipi ham vangsetna lolona hi mang khat hi, adih ding khat hi kana nei kha jin. Hiche laiya sei dinga kilom lou hi kha jongle, hin sei ing katin kamanga hi. Ka insung mi ana bei masa ho ding ahi, abei ding dan toh kichen chen a hi kana mu tha jin, chu khu Pathen in jong eihetsah ana ji hin. Hiti khat khu kana nei ahin. Ahile tu chun kanu ningkum a, iti dammo, agim vang chu ningkum a chu gim jo ahin. Hivanga chu kalungmong, thilou ding ahi kati. Ahile tukum a chu, hita hung gim gim. Agim jong hilou hita alhasam sam a khu, lhakhat masang vel chu lhakhat ho vel che tan tin kamanga hi, kanu bei ding hoitah a kiseipeh ahin. Chuin kei jong hin, ka u te ka phone in, kamanga chu kanu hi ana bei in, Hijeh chun nao min hi ana kiphuh man lou ahi. Nao min hi ana kiphuh man pon, chu ka pohnat peh a kana tao, Pathen koma chance kana thum ahin. Ahile hiche ka kah lai tah chu ka khah ahin. Hitia chu hiche masanga chu nao min na phuh man lou, ka pohnatna chu ka u te, ahilou ka nao te ho jong, ka tu te ho jong si hi, na pi, ahilou he nu hi nao min ding na doh doh man nam ti, ahi kana kidoh, kana dong soh kei e kati hin. Ahile hitia chu um lai chu kei jong chun, ahile kana tao le ka lungthim a chu ka hung kah kha ahin. Chua kona chu ka kigel le, hiche hi kihilna hinte tia ho. Hoitah thi ding dan ho jouse kibang da hi, hitia hi mang jeng dan diu ahi. Hung kibang bang jeng ahin. Khuti a hi kei jong kana sei. Ajing jing a hi ka u Lhingpi jong ka kou phin, koi tia ka u atahpen nu jong ka kou vin. Ka nao Esther jong ka sei ven, he nu hiti, tu chung hi ka hung nat lhu le vang chu damdoh lou ding ahi, ka het masat ahi. Ka mu dan hi kichen set a ka mu ji pa in ka mu in, khuti jeh chun nao min hi i doh doh ko te te jong ngai e kati le. Hitia chun kati le. Hiche masang chun doctor ho jong ka kivetsah uvin ahilou le hitia chu ka nu jong hi numei pasal ding khu ichan ham khat na hi ahethei um in, mi adang ho jong ka so a tham le ahethei um in. Pasal ati soh kei uvin ahivang chu. Ka mang a chu numei ahi, amin ding, nanu kigot sen, ei kiti. Choi ta, kichi ta, ei kiseipeh e. Khuti a chu ka nu koma ka sei le, ka nu jong in, pasal ding ahi tia ho, eina seipeh nom lou ahi. Na pan kiphuh na ve te ei tin. Ahile hitia chu um lai hin. Ahile kana tao tao jin a khu. Ka nu chu abei ding hi ka het masat ahi tan. Jongle Pathen koma kana taona chu. Jingkah nilhah a khu kana tao tao. Jan ka lut pon ni chi jong khu le Bible ka sim ma. Ka hah lou vanga chu, ka lhahsam vanga chu, ka nu dinga jong ka tao, insung dinga ka tao. Ka nu hinkho hi la ding na te nikho chu hung ahi ta jongle, kum 3 beh nei jop sao peh in. Ajeh chu ka nu le ka pa hi genthei ta. Ati la pat na hung kikho ka hiuvin, atu, achaten ka kidodoh sah man pouvin. Hiche pa hi neo khat beh kum 1 kum 2 beh ka nu hi toh hinkho mong e tia kana tao tuntun, mitlhi longa kana tao tuntun e. Chuvang chu ka taona Pathen in eina sanpeh tapon. Jongle apha ding joh, ka nu lah a kihou a insunga dinga apha joh, eina koipeh joh chu hung hi jon tin. Hinla ka taona khat akisan chu ipi ham tile, Pathen, ka nu hi na tamkhat na ka tah, ahinkho na jop sao lou dinga ache ding hijongle, atu mel hi mu hen lang, atu nu vang akam tah in amin kiphuh man hen, ti hi ka taona kit, ka loinu koma, beh hoi koma jong. Hiche hi tao hite, hiche ti nei tao hite, ka tao e. Date 2 nia chu kima kim hin, chua chun bei le vang chu, atu mu lou, man lou ding date 3 a chu, date 3, gap um in date 4 a chu nao ka nei le. Ahung le hun lang, ani lha a hin ajan jan hin ka pute ho toh ka kihouvin ajan jan nao min sahna nei ute katin. Hou thei jong hilou, ka nu chu. Hita chu mo chol la chol a um ahin. Hiche lai chun ka doh uva le, hinge sei nange atin. Chua chun ama kihou phu jong hilou, ama lungna cham tah in chongnei lhai. Numei ahung hin, ahung lhai selna dingin, hi numei hi amai lhai le aphai tia khu. Ama deitah lel lel a, a video jong ka kikoi uvin. Mi jouse chu farewell type in, kei kan kigot na hita. Ahile amin chu, hiche chan a, aban le kana tao nau chu, ka nu in atu hi khatvei beh aphei a, apom ding jong chu kana tao hin. Chu jouse chu, ahinkho chu eina jop sao peh tapoi, hijongle, atunu amin akiphuh a, ama la apom ding ti kana tao nau beh eina sanpeh jal in Pathen jong. Tuni nikho hin, Pathen kana bot nauva, ahilou le Pathen in hiti tobang eina musah a kiginna thei ding phat eina peh jal in jong Pathen mintheng loupina kahin phongdohna jal a ama chunga jong, Pathen chunga kipah thu kahin seiyin, hiche ban le, hiche lai insunga jong hi neokhat hin apen nalai leng, kanu a dinga hi taona a jong hi kapang uvin, ahilou le jen thei thei lhaina thei thei kalhai uvin, kanao Olivia deh deh khu hung suh ama hi hapta khat lang bon hitan tin, jingkah, jan 12 lang, khovah a pat na hi, pung 1 ham, pung 2 ham, ahilou 12 sun lang chan a hi, tui jeng cha jong, achil jeng cha jong val ngam lou a, kanu ding hi, an ngol a taona a pang jing ahin. Chua chun hiti chun apang in, hiti chun ahin sei in. Chua chun eiho, ama toh kanao Esther hi apang, hiti chun apang uvin. Insung mi jong kilhah u te, tin jan hi jong chun kei chun hiti chun, nikhat chu kapan in ahile, Pathen in, kanu hi, keiho dei banga chu, insung hin damna lai hen lang chomkhat kihing khom hen lang, hiti chun, ipi ham, Pathen phattheina hi kichang khom le, ti pa chu. Kana tup mu hi jeng jong le, Pathen in chi pa chu, hita louvin. Kanu joh hi kila a, kanu toh amahon phatthei eiboh dinga, tunia, kanu hinkho lai. Piu, Pathen in, Maban, kana taona ho jouse chu, ahinkho ding jopsau nena kana taona chu lolhing kahi jongleu, phattheina eikoipeh vang chu, kanu jal a kamu diu ahi ti chu, achaina keiya dinga kasei doh ahin tin, mi hina jal a seikhel, seival, seilhinglel um ahile, Pathen min in kingaidam ute, kakipah e, ima phat chan chik tante. Kanu eidalhah chunga houlim thei a kaum jeh in Pathen kathangvah e. Tunia ken kahin seidoh nom hi, kanu toh, tunia hin kakah jongle kalungthim a kipana joh um e. Ipi jeh ham tile kanu in Pathen a hin na dihtah na nei in ahi. Nikum a pat a ahung dam a khun kakei teni hi kakivop vop, sun le jan a kakivop hon in imu jong imu thei jilou, chuphat a taona kamang hon jin. Ama jong chuphat le ahung dam deu jin akipah in. Tachu kahung um um hon le ahung dam deu in. Ahile tu chunga hung dammo ahin. Kei jong kalung aneo tan, ama jong alung aneo tan athem ta. Chuin kanun, ken katao Pathen, kanu hi kum khat beh nei damsah nalai in ti kana tao. Chu katao jing jing le kataona chu katao vanga chun kalungthim anom in ahinla. Katao dan kahin khel kit in Pathen kanu ahinkho nalah dinga hijongle nangma ahin na dihtah anei hinam ti hi kana dong, kana dong jing in Pathen. Ale kanu ahung gim cheh cheh tan kalung. Mihem hi thina tahtah ding hung hi phat le, ei le ei jong kisonlelna um in, mi jong sonlelna hung um jin. Kanu chu taona hat mi ahin, hijeng jongle, ahin na neipa chu adihtah ahi nadem ti hi kana lungkham pipi jin. Ati kana tao tao le nikhat sun khat hi ahung gim in. Adamna dinga tao ding kati le, kalungthim anom thei tapon katao vin, kakoma jouse jong ajah in. Pathen, kanu hi nang koma hung ding ahile ahinkho kilah jeng tan, ho he nangman nalungset joi kati le, chuchun kanu ahung hal deu in. Chuchu ahung damdoh ding tam kati le ahung hal, adam, tunin akhuti thotho in. Chuchu ipi jeh ahi dem o, ta lungkham tah a kaum le kangaito to le Pathen in, kei, chuchun che paipai le Pathen a kona kanu hin anei ham aneilou ham chu kahet chet lou ding jeh a chu ahinkho chu eihet chet sah nom jeh a nikhat nini eihoi ve pi ahin. Atile, chua khun ajing a hin ahung haldoh in, kanu toh kahoulim, chua khun nidang a katao hon, tunai a katao hon ahin ama tao jou ji pon, ahung tao pat jongle alai a anga ji in kei katao, achaina chan kamang ji. Katao hon le, kaginchat lou hi, kataona masang a hin houlimna kanei no, tuchung ibang phat dan u hi. Nahung gim a jong ginchat pha lou hi la, ei sanga hao jo jo hon jong, chutobang chu amu jou lou, oxygen ho jong. Kei lou ho jal in inei un, kapaneo ho, kani kagang ho, adang dang ho, ahung un, ihung umpi uvin. Achule kapute ho jong. Keiho chan jong ngah louvin, agari nei jat jat lou hung toldoh un, oxygen lah ding hoi lang lang a lhai un. Chutobang Pathen aphatna hi ichung uva, kati le kanu chu ahung nui in. Kei chun la boi, kasopite ahin, akoi akoi hin, tuchung hi adam jou jou lou dinga eiginchat jeh uva, eikhuti u hinte kati e, ati. Henu, ti chung gel hin Pathen phatna hi, mi sopi tamtah nei jongle, akidon lou mi tamtah ama khola im kati le, kagel khel tai, atin taona kaman hon chu Pathen koma ngaidam athum in. Pakai, nangman phatthei neibohna kagel khel e, nangman neingaidam in atin. Pathen koma jong kipa thu asei. Tia chun, ale ahung gim kit thotho in. Agim lheh jeng in naomin kasem neo chu ahin. Naomin sem a jong chu ahung kou jongle kho helou, kapa hi maicham kipat dinga hin sei jongle kho helou nu chu ta chu ahung um in. Ale maicham hung kichai mipi kikhen hin ahung hal in. Tia chun kakisil un brush jong abol in. Ama jong kipa mama jeng in. Ale an kapeh ding, no, nang, nahal nai tuni nang taona mang o, kati le hinge atin. Koi pen ham khat chun, nang manpi jeng tong o, atin, chol ding atin. Angai he, kho he, pe pe ma tao ding kati a, taona kaginchat lou hin, sot tah a tao in hinna, dihtah a nei, Pathen koma kipa thu asei theina lai in ahi. Ajeh ipi ham tile, katunu kamu nei musah in amin jong kisem in, anumei chu mai hai sel ding kadei in, kadei bang ahung hisah in tin. Insunga dinga jong ataovin, chuphat le achunga apha mi, thilpha bol tamtah umin, chuho chung amaho jouse ding jong taona mang thei. Chutobang Pathen in eipeh, lungmon eipeh, kakipah e, tuni hoi nangho jouse koma kahin sei in. Angailu tuni hung kalsong jouse chunga jong hungin kanu akipah in, alhagao akipah e ti chu kasei nom ahi. Kaki control jouse hin kamitlhi chu ana mu, amu teitei le ahi. Ei veve in kanu ka, no kati le hoi. Pathen kou jing ta o, Pathen nagel lam kati le henge. Thil dang gel hin keiho jong le gel hin nalungthim a Pathen bou koi ta o kati le henge tin chu kakihou chai hon da ahitai. Kasei thil, kasei val ong val in ngaidam kakipah e. Inneite phat chan chun hin tin, abana chalou hitin tuin houbung te phat tina dingin, Houbung Secretary Pa Haolal, phat kahin pe. Tuni mitsin khojin nikho hijongle, ni hibang sat noiya mipi hijat chat lou bia, Nu Kimneichong ngailutna jal a, tou jouse nabonchauvin houbung min salam kahin bol e. Nu Kimneichong hi keima tah jeng in jong, keiho insung min jong kangailu uvin, ajeh chu kaloinu atamjo adammo phat jongle hin, ama hi kavetsah jiu hin, ama hi nao nei ding ho atham thei ti chu jousangin asei jousen asei tauvin, ama hi khosunga dinga jong, vengsung houbunga dinga mi pamai ahi ti chu kahin seidoh nom hin tin, chule tulai COVID-19 dinmun laitah a SOP dungjuiya chu jousang jong isei tauvin, guideline dungjui le tunia hi fail ahitai. Hinla tunia itouna ho hi kingailutna jal ahin, tunia hung jouse chunga hin, langkhat a Nu Kimneichong ingailutnau ahi ti hi kichen tah in akimun ahile houbung min avel vel in kipa thu kahin sei kit in, chule houbung mi in langkhat in kapohnatpi uvin, kalainatpi uve. Ahivangin thina kiti hi tunin jousangin asei tan, achapa in jong asei tan, inu chu, i unu chu, hing nalai dinga mi tamtah in ideisah u ahi e. Ahivangin chun mihem in hinkho hi eiho sem thei ahipoi, Pathen in aman adei phat phat a kila ahi jeh chun eihon chomcha khat jong, minute second khat jong ihen thei u ahipon, hijeh chun Pathen in ama phat tep dungjuiya kila ahi jeh chun insung mite jong puna lheh jongleu hen, kigelnauva hi Pathen in kanu hi aphat cha ilahpeh u ahi, ama jal a hi keima joh in, keiho joh insung hi Pathen a akipehlut joh diu ahi ti lang joh hi ikilhamon lou le, jousang le achom be khat a chu leiset lunggel langa chu ikilhamon khah u le ivangset kha diu ahi jeh chun Pathen a kingai u hitin, Pathen a kipelut u hite, inu veina chunga hin ti chu houbung secretary khat hina jong kahin seidoh nom hin tin, chule tunin thu tam seipong katin, angaina in houbung sunga khat aum talou le insunga ipi ham, vangsetna lhun phat le houbung in angaina chu thilpeh kipe ji ahin, hiche thilpeh ho hi amaho kilhinna ding jong hipon tin, hinla houbung chepi khat ana hitah jeh a chu kibol ahin, hichun tuni hin houbung hin jong kahin pe diu ahin, chule youth department jong kahin pe diu ahin, kahin pe ding ahin, chule women department ahin, hiche sese hi asum vang amount vang seipong katin, lai hin abon in amount aum soh kei in, hiche insung mite langa ala thei khat in hung lahpeh uvin tin, chuchu houbung phat hung kichaina ding hung tante. Houbung phat kakipah e. Houbung te phat hung chai toh lhonin, tunia ngailu hung ho jouse, ijat ham khat in phat athum in, phat athum vangin phat hin ana kipe poi, hijongle phat umdan hesoh kei uvin, nahon jong mosa hih uvin lang, ana hethem uvin lang, kipah umtah in nangho jong hilam ana man thei lou vang uvin asung lama nagamang uvin ahile, nachunga kipa thu kahin sei in, phat hung kihong talou ding ahin, tua hi achaina lam hung hi ding ahitan, imun a kona lhahdohna, chule avuina hihen lang, ijou tengle, ibon vai cheuva, lhanmon a kona kino kichai tengle, ahung thei chan hilai muna hi, vanlhun a um kit dingin taona. Hiche ho phat ho jousen la dingin, tunia Minister Reverend Lhunzalen, Church Pastor KBCN Church, phat kahin pen, aman Pathen phattheina boh chang pumin, aphat hon kilo dingin kahin kou ahi. Tunin, gelphah lou laitah, Nu Kimneichong Chongdoi. Ama hinkho thusim achai ni nikho program ho mang thei a i um jeh uvin, phat pha, phat hoi eipeh uva, Pathen thangvahna kahin pe in, jaum tah, tohkhompi, houbung lamkai ho ahin, haosa lang ahin, khosunga nu le pa te, nungah gollhang ho, tunia hitobanga ngailutna jal a hung ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen kathangvah in, kangailutna le kajana Pakai Jesu Christa min in chibai kahin bol uvin ahi. Tunin chulai muna ikikhop khom theinau hi thil dang ahipoi. La isa jing uvin. Thina um talou ding, Jesu hung teng ati. Tunin insung mite ahin ahung khom. ho jouse i ngaito ahile, Pakai Jesu Christa hi hung ding ahi. Ahung na ding i geldoh sah kit e. Tunin hitabanga insunga tahsa mihem hina thina mitsin khoji ni hijongle, tunia insunga hi Pathen thutep le Pathen in mihemte chunga hinkho eipeh u achaina chan gei tuni thusim ho isei thei diu jeh in, avel in Pathen i thangvah uvin ahi. Tamjo hi kivuina jong ahina bang tah um talou ahi. Tuni neiho i toukhom uvin, kingailu tah in hinkho i mang uve. I vet ahile, i nu, i piu, i sopinu, ama jong alhagao hi kipah inte ti hi ka tahsan in ka kinem e. Chu jouse jal in Pathen ka thangvah in ahi. Bible text khat le ni ka simdoh nom in, chumasang chun taona nei inge kati. Ka kipah uve Pakai, tunin mihem hinkhoa thusim achaina adia ka sopinu, Nu Kimneichong, ahinkho achaina ho, program ho kitup tah le Pakai kingailu tah a ka man thei jeh uvin, na phatna jeh in na min ka thangvah uvin ahi. Lungmonna Lhagao Theng chu ka lah uva, nangma hung vaihom din na koma ka tao uvin ahi. Na panpina ngaicha in, Pakai Jesu mina na koma ka tao ahi. Amen. Bible text i het jing sau, i simdoh jing sau hijongle, tunin Pathen loupina dingin avel in ka simdoh nom in. Solchah Paul hin thina chungchang hi kicheh tah in amu in. Hiche thina chungchang kicheh tah khonunga thi nunga hinkho man ding, anop ding dan, athupi dan, aloupi dan ho hi ahegil in ahile, Pathen lenggam natohna hi henlang, hinkho chomcha nei sunga hin hangsan tah in, hiti chun Pathen a dingin na nei tong thei in ahi. Pathen natohna hin ichan gei a hahsatna to ham? Thina thei ding dinmun a hi ichan gei a hinkho man ham? Gul in ijat vei achuh a ana thi lou ham, Pathen in ana huhdoh ham? Miching mithem ho thutanna noiya genthei hahsatna ijat vei ana to ham ti hi, Solchah Paul hinkho a akimu e. Hijeh chun ama hin thina chungchang, thi nunga mihemte loupina ichan diu dan, anop ding dan ho hi ahechen in, amuchen in. Solchah Paul hin Corinth houbung mite ho lekha nithotna chunga hin, tunin chomcha Pathen thu a, hiche Bible text hi kasimdoh nom in, Corinth thot nina bung 5 chang 1na ana sim u hitin. Hiche ponin tobang kaleiset in u hi kiphilha jongle, khut a sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in det chu pana kanei e, ti nahe uve, atin. John sut Kipana Thupha bung 14 chang 3na chun, chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu nangho jong naum theina diuvin, keima hung kit intin, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Athutheng isimdoh nau thu nei pat ibonchauva dinga thu phatthei boh peh tauhen. Keima nangho ding mun sema kache ding ahi. Nangho nomtah a naum theina diuva kahung pui kit ding nahiuve, ati. Tunin tahsan chaten Jesu Christa hung kitna ding hi inga jing u ahi. Thina um hi ivet a ahile, Jesu Christa hi khat hung teitei ding ahi, hung kit ding ahi ti hi. Tunin John sut Kipana Thupha bung 14 chang 3na a chun kicheh tah in, aman leiset a alen laiya akamchang tah a, mihemte a dinga aumna diu tonsot in mun nomtah chu sem dinga achena chungchang hi amatah in ana phongdoh in ahi. Hijeh chun Solchah Paul hin kicheh tah in Pakai Jesu Christa ahin tahsan a, ama nung ajui a, hangsan tah a Pakai a dinga hinkho phal ngam a, hiti chun kipehdohna neidoh kilhon in ama in, hiche ponin tobang kaleiset u hin, in u hi kiphilha jongle, khut a sah lou van gam a, khut a sah lou Pathen a kona kisa in det chu kanei nauve, ana ti e. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin Paul in Tu le tua i kholjin nau leiset hinkho chomcha i nei u hi in det ahi poi, ati le. In det ahi poi. Ahin Pakai Jesu Christa amatah in eiho ding mun sema che a, in nom thupi tah asah pa hi in det ahi. Tonsot in ahi, ti hi kicheh tah in ana phongdoh in ahi. Hijeh chun tunin Christa ka insung mite ho, i sopinu, i unu, i naonu, i pinu, Nu Kimneichong Chongloi hi, tunia Pathen in leiset hinkho hi ama dinga tuni hi achaina, akholjinna hi achai ahitai. Tua Pathen in atepsa, nangho chenna ding mun nomtah chu kasem ding ti hi, tunin ama hi, hiche Pakai Pathen in eiho chenna ding muna agon chu ajot ding ahitah jeh in, chu jouse jal in Pathen i thangvah uvin ahi. Hitobang tahsanna i nei uva, hitobang Pathen mi ngailutna i chan thei ho jal in avel in Pathen i thangvah uvin ahi. Tunin Christian te tahsan chate nang le kei i tahsan hi thil dang ahipoi. Jat chom chom ho tahsanna i vet a hile, leiset a hin khonung hinkho hi jat chom chom in atahsan uve. Konkhat loi chun mihem khat chu ahinkho abei a hile, chonpha ahi a, thilpha bol dungjui a chu ama hin amu ding ahi. Hinduism i vet a hile, mi khat chu achonphat a, thilpha bol a, Pathen dei ahilouleh mihem dei a chu hinkho aman a hile, athi jou tengle incarnation ati, reincarnation, abana hinkho pa chu mihem a hung peng kit ding ahi. Ahin, migilou hinkho aman a, ahilou le chonsetna hinkho aman ta ahile, ama chu apeng kit tengle gancha jong peng ding ahi. Thingphung songphung a peng ding ahi ti hi tahsanna ahi. Tunin Christian te, Jesu Christa lhatdam changte nang le kei vang, Pathen in eiho dinga in nomtah tonsot a kikhelna tina um talou, kana um talou, lhisona um talou, lungdon khoisatna um talou, natna um talou gam chu Pathen in eigonpeh u ahi jeh in, tunin eiho jouse, leiset mihem lunggel a chun, inneinu adeh in, isopinu, i-it u, ingai lheh jeng uve. Houbung jenga jong, houbung dinga jong, minu khat lhasam ahitai, minu khat hi kimu lou ding ahitai. Igel a hile, mihem hinan akiphun nan ahi. Insung miten jong ingailut nau le i-it nau bonchauvin atamjon iseidoh uve. Tunin ama khel a hi Pathen in vai ahin hop ding ahi. Pathen aum jing e. Insunga minu ahung pang ding chu Pathen aum jing e ti pa hi tunin insung miten Pathen a kingai jing a, Pathen toh kilhonkhom hi lolhinna le chamna lungmonna ahi ti pa hi tunia chomcha Pathen thu a iseidoh u hintin, mihem hina sei lhing lal ama le Pakai min in kingaidam utin, isei khah u Pathen in ibonchauva dingin athu phatthei boh peh tauhen. Tuni nikho a dinga hilai a sopinu Kimneichong Chongloi ama toh ikimanchah khom nau, lungdamsa chu hijongle program iman nau achaina hung hi ding ahitan, hijeh chun, tua hi lhan lam ijot uva, lhana puina kin chu iman diu ahitai. Mipi ho ibonchauvin Pathen jana ding u hitin, keiman Pathen in ataona hin nei kate ang. Hiche program ho jouse kache kavale nauva, na Lhagao Theng khat cheh neiumpi diuvin nakoma katao ahi. Boina hahsatna um henlang, katoh gol ho hi kilom tah le nangma deilama kachai thei diuvin, nachate na Lhagao Theng khat cheh neiumpi diuvin, napanpina le nakithopina ngaicha in, athisan theng a eilhat doh hi jing, Pakai Jesu min a nakoma katao ahi. Amen. ka Pa, na min kijal, na gam hung tung hen. Put his arms unfailing round you. God be with you till we meet O chunnu ngai, chunnu ngai um. Na dam lai nikho ka gel chim thei pouve. Kum kho sot chet jongle mil jou louvin, lunglai gil a na cham jing e, o chunnu. O chunnu ngai, ka chunnu ngai. Dai khovah kon jun le vah ho hung hang te. Imacha bol ding nei tapou. Pathen thupeh. Chunnu ngaina ana di e. Chunnu dang ngai ana di e. Min jou louvin lunglai cham jing e. Keihon Pakai kingailutna lhingset a. Na dam lai nikho a bong khom chen. Silung mi in ahung lamjin ana deh e. Kou kit thei lou na dam lai ni o chun ngai. O chunnu ngai, ka chunnu ngai. Tai khovah kon ju le va ho hung hang te. Chunnu ngaina ana deh e, chunnu nang ngai ana deh e, min jou louvin lunglai na cham jing e. Chunnu na von choi cheng ho le, na sinsung mite chengin ngailut jal in, hiche janglum sung hi kahin dohpeh uve. Thangvahna kon tong hin doh o chunnu.